hóbor. Aijja mongolbar, Meir 9 tarík, 2017. Aijjar hóbor óilde, Aikkafot Mog adde borgua ókkol loiyóre fozzat óiye, zeçé tin zon borguaye eggúa Mogoré mari félaiyé, mari félaiyóre ehón Mog ókkole borgua ókkolor duan ókkol kúlibolla ezazot noder. Ar ze tinnúa borguaye eggúa Mogoré mari félaiyé, héntun dui zon borgua gereftar goijjé dé yíanoré zana giyé, arek zon aij foijjonto dóri nofaré buli hoiyóre yó zana giyé. Yakkain Train News. Tomro Lawai Miyor Kuarbil hoóde zaga yíanor mazé Ruháingar duan ókkolottún Bormar hókumotor militari adde nezazong ókkole baikka mal ókkol loizaiyóre thiañ noder buli hoiyóre farellaye zahir gorér. Ehón baikka buli hoiyóre Ruháingar duanottún mone ziyán zan hoiyé héen héen goríyoré mal ókkol loiza. Yárbaade thiañ magito zaileyó node. Ar Ruháinga ókkolor duanottún baikka yó loizat asé buli hoiyóre hoór. Yárbaade Meir 7 taríkot mazé yó Kuarbilor Doimfera hoóde zaga yíanot mazé eggúa gorif manúic mas saito giyé dé héndilla manúicoré nebi ókkole mariyóre 1 lak thiañ gunári loi buli hoiyóre farellaye zahir gorér. Zibár nam Toiyuf, bafor nam Nasir Ahmod hoóde ibá gorif manúic, ibáye mas sai háde héndilla eggúa manúic, ibáre Bormar nebi ókkole lot faiyóre becá-becí maijjé, mari baade 1 lak thiañ gunári loiyé buli hoiyóre farellaye hoór. Bormar mazé dórmor azaziré hótom gorí félaibólla buli kucíc gorédde iínoré bon goríbolla buli Human Rights Watch ottún Bormar hókumotoré aros goijjé. Hás gorí Yangon Tagairan mazé diyán musolmanor madrasa bon gorí félaiyé dé iínolla buli Religious of Freedom Bormar dórmor azaziré sómolibólla buli Bormar hókumotoré aros goijjé, zeçé hár uggúa koumottún ebadot adde, fonná fora adde, cíki luwa hoóde hían bicí zorurot jinís dé hétolla buli Bormar hókumotoré endilla aros goijjé. Bútidongor Kiyandong hoóde zaga yíanor Gunafara hoi ekkán zaga asé. E zaga yíanor mazé Murungor fara dháke asé dé yíanolla buli Ruháinga musolman ókkolor jinis ókkol yar age Mongdor uttore zendilla gorí zulum goijjé Mog ókkole, héndilla gorí Murung ókkole ehón Ruháingar jinis ókkol dhahañthi gorí goríyoré loizargói buli hoiyóre farellaye zahir gorér. Yar age Mongdor uttore Rabailla, Bor Gozibil, Cúñço Gozibil, Monnamma, e zaga iínor mazé Ruháingar jinis ókkol dhoilla bodhoilla torika loiyóre Mog ókkole guli dóri dóriyoré sulai sulaiyóre logiyói, héndilla ehónor halotot mazé Bútidongor Gunafara hoóde zaga yíanor mazé yó Murung ókkole héndilla hári hári loi loiyóre Ruháingar jinis ókkol fána gorí féler buli hoiyóre hoór. Ehón kintu Ruháinga musolman ókkole Bormar hókumotoré bisar diyé, bisar dileyó kintu ódode nizam mari roiyé buli hoiyóre Ruháinga ókkole aros gorér. Ehónor halotot mazé Ruháinga ókkole hoódde, añára Ruháinga ókkolor uore zedún zulum solibó solók, Bormar hókumote nizam mari táke dé yíanoré zahir gorér. Mongdor uttore Kuñirhálir neme muiye Ruháinga musolman ókkol dóri dóriyoré becá-becí zulum gorér buli hoiyóre zana der. Aró kissú kissú Ruháinga ókkoloré dóriyoré añzai féler, ar honó hóbor nái buli hoiyóre yó hoór. Farilla ókkole ehón hoi nofarer dé ze Ruháinga ókkol gereftar gorér, Ruháinga iínoré keén gorér né, keén gorér iín hoi nofaré buli hoiyóre yó zahir gorér. Yangon mazé HWPL adde Kuriyar tonzim loiyóre cántir rastaré hoikkat gorí faibó dé ibár mocora goijjé dé yíanoré zana giyé, zeçé Religions of Freedom, dórmor azazi ar cánti ar nizoré nize keéngorí basai fare dé hók yíanor mutallek mocora goijjé dé yíanoré zana giyé. Oktoboror 9 taríkor baade lóti 30 zon foijjonto Ruháingar musolman ókkol hóraf manúic ókkole mari félaiyé buli hoiyóre VOA News ot mazé lekér. Hás gorí State Councilor ottún hísaf goijjé dé motabek hoitó sailé 22 zon foijjonto manúic mari félaiyé. Kintu farilla ókkolor kofiyot diyé dé motabek óile 30 zon foijjonto manúic mari félaiyé dé hétolla buli ehón koumor bútore fozzat cúru óiye buli hoiyóre VOA News ot mazé lekér. Ar ehón ze zagar mazé mamela ókkol soler, hé zagat made honó midiya ókkol góliyoré hóbor loi nofarer buli hoiyóre yó hoór. Kintu Ruáingga ókkole hoódde bútore bútore koumor bazá di diyoré Ruáingga Musolman ókkolore Bormar hókumote hótom gorí felaibálla buli lagatat made kucíc gorát made asé buli hoiyóre hoór. Yarbaade ehónor hálotot made Mongdó ade Búdidhongot made bútore bútore Ruáingga Musolman ókkolore dhoilla bodhoilla zulum ókkol gorér buli hoiyóre farillai ókkole zahir.